Ano? Senyor, walang paganda ng pota. Walang paganda ng pota. Diba tinta sa kanya? Di ako mag. Ah, tinta.
tuki kakanaku. Pusanan mingkus maglakad kulot ko. Nung eme pusananing kekang krus, tuki kanaku arapat alimu. Nung eme pusananing kekang krus, tuki kanaku arapat alimu. Kwaresma panahon yening grasya, Kwaresma niyang ikapepay lasa. Lawan mo gulot mo tuki bisaku, saupan mo ko kakong krus pusanan ko. Lawan mo gulot mo tuki bisaku, saupan mo ko kakong krus pusanan ko. Palablaban mo ing kapanaligan at kasalpantayanan mi kayako. Layong patatagan mo ing kapanayan mi, kinuwan apangasabling mi. King mapilan pong pinanit ganakantala po ding darao ng tamang po kanitip pong sakripisyo at panalangin tamo. Iti yang aduan mi kinlagyo ng Jesus. Amen. Lumakatan at pipulayan, inglasan at kamatayan. Ning Diyos ami katawan tao, banat pusa nakatamu. O Ginong abus kaku, sisisyan ku ing salaku. Patawad ka sa pakalulu, kekadarawang kuing geku. O Ginong abus kaku, sisisyan ku ing salaku. Patawad ka sa pakalulu, kekadarawang kuing geku. Mumunang estasyon, ing tauling apunan. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupuryan. Kulin ng malmong krusin at busmay yato. Pamamasang iba't king sulat ng San Mateo. Kabang mamapunla, kinuaneng Jesus, ing tinape, pe pasalamat ya king Diyos, pe miraso ne ing tinape, at binyene karingke yang alagad. Tanggapan niya iti at kananye, itiya ing kanakong katawan nga nang sinabi. Kay ba't nanita, kinuane ing kopa, pe pasalamat ya king Diyos, at binyene karingke yang alagad at nga nang sinabi. Minom kayo kaniti, ikayungan, uling itiya ing daya kung mibubu, ban mi patawaran la kasalanan, ding dakalataw. Sasabyan ko kaya kayo, na kuminom pasibayo, kaniting alak, hanggang eko inuman ing bayong alak, kambeyo king kayarian ning igpa ko.
Panalangin. Igpami nga tsubanwa, lubos mi mo kaya nga intindihan, ing sablang kayapan ade pata ng Jesus para kay kami. Kanitang tinipon no ring kayang alagad, kintawlim pami katagon, bayo yamete, tunggal-tunggal inos na labitis, banang ituro kaya kami, ing sukat mong sumuyo kami, kingat metong at metong. At kabang kasulula, king dulang pemirasone at ginaki karela, ing tinape, at pepay numanala naman king kopa. Kusang lubned dinawon, ing kayang sarili para karing alagad na at para kaya kami. Busal ning miyayaliwang kasakitan at kaligaligan, ami kukulapot kimbiyemi, sa guli akalingwan mi itang pamanyo yung tiro ning Ginoo. Kabang babiene kaya kami ing kayang sarili king Eucharistia, patatagan mo kami at pasiknangan, kanita ada kemiya naman ing kayang biye at king lugod karing kaparang tao. Iti ang aduan mi king lagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus at mi pasublian mi. Pakaluluwan mo kami. King bitis ning krus, akepakwa ng Jesus, at yung malugmang yindu binang malungkot, darami king anak na ang gaying biyena mapatlod. Akyang alayang kasalanan, inatulbeng kamatayan. Ginutinggap na temintuan, ikang kayang gaganakan. O Ginoong mengabos ka ko, sisisyan kuring sala ko. Patawad ka sa pakalulu, ke kadaraon kuing ko. O Ginoong mengabos ka ko, sisisyan kuing sala ko. Patawad ka sa pakalulu, ke kadaraon kuing ko. Ing kaduang estasyon, ing pamanalangin ng Jesus king hardining Getsemani. Sa sambanda ka po, Kristo at layong pupurian, Uli ni malmong krusin at busme ing yato. pamamasa, karasdaking bundok ning Olivo nga ng Jesus karela. Manalangin kayo, bangya kayo manabo king tokso. Dinayuyang bagya karela, siniklaudlat menalangin. Igpa nga na, nung malyari dayo me kakuiting kopa, makanyan man naluwaing kaburian ko, nuning kaburian mo yang matupad. Pepakit siya kayang metong anghel ay ba't banwa, at pepasik na nga nelog. Uli nining mabayat a panandamana, lalo yang menalangin na taimtim. Tutuling pawas na ame ngaring dayang papataking gabon. Kay ba't nang menalangin? Tinikdoya, beligdan na laring kiyang alagad. Disna na lang matudtuduli na ning maragula kalungkutan. Nga nakarela, bakit matudtud kayo? Mibangon kayo at manalangin, bangya kayo manabo king tukso. Panalangin, malugod a Diyos, kabang dingalagad na matutudla, Jesus naman magdili-diliya at mabayat panandaman. Alampat ng manalangin, bami kabo siya king kamatayan. Pekirandaman mo ing kayang panalangin. Uling kapamilatanan ng pangasubli ng mebye, pe panagumpen me babo ning kamatayan. Karaniwan, makatakot siya at masakit tanggapan ing paintungulan mi. Ipaniga po mi keka ing ikabos mo kami king kasakitan. Kapanandaman at king pamagdilid-dili abala mo mi kakawani keka mi keka. Pakiramdaman mo rin panalangin mi. Tapukanan mo kami king banal mong espiritu.
Kanita patatagan mo kami at saupan matibe manalig at tupad king kekang kaburian. Iti nga duan mi king lagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus at mi pasublian mi. Pakaluluan mo kami. King pamakirami na king kayang pasyon, mapait ng lasang halos na akumkum, angga king impuso na king sundang mataram, mi taglusan niyang layon. Kabayat na ningku sa ita, ape papusanda kaya. Dapot iti bibatanaya, banketa ayat pusnaka. O ginong mengapos kaku, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa't pakalulu, kekadaraon king beku. O ginong mengabos kaku, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa't pakalulu, kekadaraon king beku. Ing katlong estasyon, ing pangarakap ng Jesus, sa sambanda ka po Kristo at layong pupurian. Uli ni malmong krus inatbus me ing yato. Pamamasa king ebanghelyo ng San Lucas. Migsalita ya pa Jesus, inyan dinatang laring dakal atawo. Panimuna nala, ning taong milagwan Judas, ing metong karing labing adwa. Lepita ni Jesus baneng uman. Dapot sinabi ng Jesus kayo, Judas, ipanganyaya mewari ing anak ning tao, king kapamilatanan ning meto nga uma. Kanita sinabi ng Jesus karing pamuntok ding saserdote, at pamuntok daring gwardya na ning templo, at karing makatwa na ning balen aminta karin baren dakpan. Tulisan kuwari, inya dinatang kayong magdalang espada at palupalo. Aldoldo tuturo ko king templo, at atyuko naman ka rin. Makanyan man eyo ko dekap. Dapot panawun yung eni, at ingupaya na ning karalumduman, yaing mimiral. Panalangin. Uig paming nga tsubanwa, paulining pitatakutan da, ing kayang upaya at amano, dinatang lang magdalang espada at palupalu, banda kapande Jesus, ding alagad na, paulining takot dang marakap mo naman, tikusan de Jesus, at tinipladla, king madalumdum. Paulining kaya kaming sama, suspetsa, kailan pa magmalasakit, maralas milang tatabi, detang makayaliwa kaya kami. Uli na muning Emila kakule, Emila kabalen, o kaya Emila kalupa panlalawe at pamalak. Ing emi pamananggap at pamanintindi karela, pamagtaksilya kang Jesus at king utos ng lugod, pati nakaring kaya kaming kasalang. Ding kaya kaming miyayaliwang takot, susukol da kami at dingaliwa. Itabi mo ing karalumduman karing kaya kaming panimanman. Kanito akilala mine, ing kaya kang pamanatili, busal ding taong makapadurot kaya kami. Itiyang adwan mi, kinlagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, mi pa ako king krus, at mi pasabyan mi Pakaluluan mo kami. makalunos siyang tangalan, ketang kayang lumbe, itang malugod ay indu, ami palad dili, maging indu na ning miglalang king orbi.
kinutamo, ni subsubiyang mo ng ukdo. Manpawagan na kekatamo, ingtikdo tamot magbayo. O Ginoo, abos kako, sisisyan ko insala ko. Patawad ka sa pakalulo, kekadaraon ko'y biyeko. O Ginoo, abos kako, sisisyan ko insala ko. Patawad ka sa pakalulo, kekadaraon ko'y biyeko. Ing kanam ay estasyon. Ing kalimang estasyon. Ing kapat ay estasyon. Ing pangadala ng Jesus, harapan ni Sanhedrin. Sasambal na ka po, O Kristo, at lahing pupurian. Pamamasa. Pilit lang manintun ebidensya, ding pamuntok da rin saserdote, ating kabilugan a Sanhedrin, laban kang Jesus, bareng apapate. Dakalang saksi ding memigawang patutu laban kaya. Dapat agpang ing karelang deklarasyon. Atin mapilan asinaksi laban kaya, at ngaran migsalitang kalaraman. Dindaming sinabi na, lasakan ke ing templong gewang tao, at kilod daring at nungaldo, mitalakad kong aliwa aera gewa ding tao. Makanyan man murin miyagpang-agpang ing karelang patutu. Tinalakad ya ing mata sa saserdote king arapana ning kapulungan, at kitna ni Jesus. Nano'y nga sabi mo king bibintang dakeka? Bakit ka makibat? Bitasang may kibat ni Jesus, may natiliyang alang bulad. Nga nang kinutang pasibayo ning mata sa saserdote, ika ing Kristo, ing anak na ning Diyos? Ako, nga nang may kibat ni Jesus. At ikayo akit ing anak ning tao, ang makalakluk, king danay ng wanan ning may paya. Akit yan daratang kambeda ring bigaban wo. Panalangin. Mapamakalulong ipa, kay badeng inatulan makapaon na Jesus, antimong at nakarok at tao. Menitun lapang saksing munye patutu, bayang mga intulid mi parasan kamatayan. Dakala rin migsalitang kalaraman laban kayo. Maralas, husgahan milaring aliwa, at kawangis etang mata sa saserdote, manintong kaming niyayaliwang paralan, hanggang pawang ang kalaraman, ban apatibayan mi Musa, itang atol mi karela. Ilako mo lubusan ka rin kaya kaming puso, ing nasang matol, at itabi mo ka rin kaya kaming kaisipan, ing tuksong magsalitang kalaraman, laban ka ring aliwang tao. Pagkalaman mo kayang kabyasnan manintun, king kayapan, amamali ka ring sablang tao. Iti yang adon mi kinagyo ng Jesus. Amen. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus at mi pasubyan mi. Pakaluluan mo kami. Kabang Kristo maghingaluyo king krus, tatangalanan nitang indong makalunos, ninumo kaya ingi matakilalub. Inyang likit lang induna,
emo na luing lungkot da. Jesus ulining sugat na ninong malunos kaya. O ginumeng habos kapu, sisisyan kuing sala ko. Patawad ka sa't pakalulu, ke kadaraon ting beku. O ginumeng habos kapu, sisisyan kuing sala ko. Patawad ka sa't pakalulu, ke kadaraon ting beku. Ikalimang istasyon, impamaglingad ng Pedro kang Jesus. Sa sambanta ka po, Kristo, at layong pupurian. Uli ni malmong krusin at bosme ing yato. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Marcos. At siya palala mi Pedro, king Patio, yan di natangying metong karing ipos na ning mata sa saserdote. Panakin na ning babaeng iti kang Pedro, ang magsalab kindapog, inawian ning marat na. Ikaman, nga na kang Pedro. Kaya binakang Jesus ning Nazaret. Dapot, pepayalya ng Pedro iti. Eko balo ni eko aintindihan, imburi mong sabyan, nga nang mekibat. At mintaya kim pasilyong palwal kim pasbol, banda kim pasbol dalan, at tinalaw kaya ing tacho. Ikit na neman ningipo sa babae, at sinabi na karetang atsuka rin. Ing taong iti, metong niya karela. Dapot, pepalalya na naman Pedro iti. Kalabas ng mapilan na penandit, din taong atsuka rin, sinabi ra naman kang Pedro, talagang metong kakarela, uling tao ka naman Galilea. Sinumpaya i Pedro, talagang ikakilala ing taong yan. Kanita naman tinalaw kadwa ing tacho. At aga na ka ng Pedro, ing sinabi ng Jesus kaya, ilingad mo kung makatatlong ukdo, baya makatadwang tulaw in tacho. At menangis siya. Panalangin, itamungan po. Ginun Diyos, naisip-isipan paimburisan ng Pedro, ing kayang mayastro. Tikyano king makalawot, ting makaldan, at linubya king patyo. Dapot, paulin ng tako ng dakpandya naman, at pilitan mo niya patutu laban kang Jesus, pepalaya ng Pedro, ing kayabe ni Jesus. Maralas, kapamilatan ting kaya katamong amano at dapat, payalyan mi naman, ing balom ni Jesus, at ing paralan ning kayang lugod. Paulin ng tutuming pitatakutan, ing sabyanting aliwa, at ing malyaring era apamananggap kaya kami. Magsalita kami at darapat ketang salungat king kayang turo. Pagkalam mo king tetagan, tuki kang Jesus, nuyaman anti kasakit, itimpa maglakbe. Mananasa ding nga manomi at dapat, masalarang ipasyag, ing kasalpantayanan mi keka. Iti ang adwan mi, king lagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, mi paking krus at mi pasubilyan mi. Pakanuluan mo kami. Ating pakayang malyaring mi patangis at magnasan dumami king kaplas na ning lubning indong malumbe. Simon sinaw pare Jesus, mamusan king kayang krus. Pawagang dapat kang sumawo, king dapat apamangabus. O Ginoong mengabus kaku, sisesyan kuing salaku.
patawad ka sa pakalulu, ke kadaraon ting beku. O Ginoong mengabos ka ko, sisisyan kuing sala ko. Patawad ka sa pakalulu, ke kadaraon kuing beku. Ing kana may istasyon, ing pangayarap ng Jesus kang Pilato, sa sambanda ka po Kristo at layang pupurian, Uli ni malmong krus sinatbos me ing yato. pamabasa iba't kay Ebanghelyo ng San Lucas. Pinalakadyo ing mabilog ako pulungan at delari Jesus harapan ng Pilato. Pigmulandang inapag ing dalum laban kayo, ngaro, arakap miyo ing taong iti. Susutsutan na laring kabalen mi, at babawal na lang mamayad buwis king emperador. At sasabyan na po, king iya mismo ing Kristo, ing ari. Kitang ng Pilato kayo, ikapin ing ari daring Hudyo, ika na mismo ing sasabi, nga nang mekibat Jesus. Nga nang sinabing Pilato, karing pamuntok do, rin saserdote, at karing tao. Ala kung akakita pa mi kasala no, niting tao. Dapat ipilit dang sasabyan, king kapamilatano, ning kayang turo, gugulwan na la rin tao, king mabilog a Judea. Bigmulaya karing Galilea, at nyeni, miras neketi. Panalangin, igpaming at yubanwo, paulining pitatakutan do, ing upaya ng Jesus, at paninasan ding siran, delare kang Pilato, bayang miyaturan kamatayan. Alang kamalit-malit, tahimik yung makatalakad di Jesus, eneman piglualo ing kayang sarili, karing kalaraman a para sa larakeyo. Ing yato usgahano at atulan, ding paralan mo Gino, din tuturing ng maulaga ning kay kami lipunan, sa lungatlo, karing maulagang tiro ng Jesus. Pasiknangan mo ing kay kaming alangpat na lang nye patutu, king pamanyal pantaya mi keko. Iti ang adwan mi king lagyo ng Jesus. Amen. Ginoong Jesus, mi pa ako king krus at mi pasubyang mi. Pakaluluan mo kami. Agyo na kayang kibatan ng metong nga tao, inge manamdaman at emas pakapuso, dong atangalane ingindun tutong bigo. Veronica, ketang lunos na, pinulis ning lupa na. Ning Ginoong marugod ke kata, nyo milagro ing ablas na. O Ginoong megabos ka ko, sisisyan ko ing sala ko. Patawad ka sa pakalulu, ke kadaraon kuing biegu. O Ginoong megabos ka ko, sisisyan kuing sala ko. Patawad ka sa pakalulu, ke kadaraon kuing biegu. Ing kapitong istasyon, ing pamamarog at pamanguro ng suksok kang Jesus. Sa sambanta ka po Kristo at layong pupurian. Uli ni malmong krus inatbos me ing yato. Pamamasa king may pabalita ag pangkang sanuan.
Inya pepakwaneng Pilato i Jesus at pepabarog neng latiko. Ginawa lang koronang suksok ding sundalos at pinutong de king buntok ng Jesus. At pepasalunan ding imalan akule ubi. Lepitan de at ngara. Luija ngari daring Hudyo at kaybat penampaling de. Panalangin. Mapamakalulong Diyos, bistaman alayang kasalanan, pemarugde at pitunganang koronang suksok hi Jesus. Inkaya kaming ari, penampaling de at pitaro-taro. Bibnong kapibabatan ng tinggab insablang bogbog, palmura at kalapastanganan ding tampalasan, ban ikabos na kami king kasalanan at kamatayan. Ibang at subanwa, kapamilya taning kaya kaming pangabinyag, pinili mo kami anting kaya kang balayan at gawa mo kaming metong abansang iniwi. Linyan mo kami anting suging kaparian, talapagmana king kaya kang kayarian. Kapamilya tanting kasakitan, adela na ning ginuming Jesus, pagkalan mo kaming tetagan, marap ka rin kapagsubukan at daratang ka rin kaya kaming biye. Saupan mo kaming makatalas, king dewakan at kasakitan, apasari din kaya kaming kasalanan at kakulangan. Pagkalam mo kaya kami ikapatawaran mo, dinan mo na masikanan gawang kapaglarinan. Iti ang adwan mi, king lagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, mi pa ako king krus at mi pasublyan mi. Pakaluluan mo kami. Bugbog, taro, palmura, at kalapastanganan, ingikit ng bintun daking anak, ng pakamalan, pamekagyo, kimbadbat det, kimpalasanan. Pasibayuyang misupsup ingginutang nipnong lukod, patiring sugat na kinggulot, bebakbaklat nga galus. O ginung nga buskaku, sisisyan kuwing salapu. Patawad ka sa pakalulu, ke kadaraon kuing beku. O ginung nga buskaku, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa pakalulu, ke kadaraon kuing beku. Ing kawalong istasyon, ing atol ng kamatayan ng Jesus. Sa sambanda ka po, Kristo, at layong poporian. Uli ni malmong krus, inatbos mi ing yato. Pamamasa king may pabalita agpangkang sanuan. Inyang tandaman ng Pilato iti, pikapilita ng ipabulo si Jesus. Dapat ngarang kinulisak ding Hudyo. Nung ibulos mi ing taong yan, nakakakaluguran ng Cesar. Ing nino mang gagawang ari king sarili na, kasalang ni Cesar. Panandam ng Pilato kaniti, linwal ni Jesus. At linuklukya king piyukuman, king lugar amayayawos dalan na bato. Gabata king salitang Hebreo. Kanita aldonin pa magsadya para king Paskwa at mag-alas 12 na ning kaugtuan na yaldo nga ng Pilato karing Hudyo. Oy ning kaya kayong ari, dapat kilisakda. Patenye, ipako yaking kurus. Ipako kaya king kurus ing kaya kayong ari, nga ng kinutang Pilato parela. Megi pala rin pamuntok daring saserdote. Alaking ari nung emo Cesar.
Inya binyen ni Pilato karela Jesus bareng ipako king krus. Panalangin. Lubos mayupayang Diyos, kabalwan ng Pilato, ing alayang kasalanan ni Jesus, inyabo rin ang ipabulos. Dapat uling tatakot siya karing kekaldan, natula ng kamatayan ni Jesus at ibarabas, yang pababulos na. Intikya ng Pilato, aliwaing katuliran, nuniing pamalakdaring tao. Patawaran mo kami, Ginoo, potanduro ko kami, kim pamamilit ding aliwang tao, kesa kaya kami ing tukyan ing paralan ng Jesus. Patawaran mo kami, potang diinan mi pang maigit awulaga, ing malyarin ng sabyan daring aliwa, dikil kaya kami. Kesa kaya tang maya pakabaluan mi. Buklat mo rin kaya kaming mata at balugbog, karing daing ding sablang magdusa, paulining kayalan katuliran, apasari din kaya kaming amano, dapat at katahimikan. Itiyangadwan mi, king lagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, mi pa ko king krus at mi pasublian mi. Pakaluluan mo kami. Ing kasalanan da, ding tao, yaing meging sangkan, nung bakit mi parusan niyang makanyang kanyan, ang gaing kaladwan ng diwang naking kamatayan. Lunos ding babaeng udyo, inangis lang emunano. Napoting lalutang tangisan, ingkekat ang kasalanan. O Ginoong mengabos ka ko, sisisyan kuwing sala ko. Matawad ka sa't pakalulu, ke kadaraon tingge ko. O Ginoong mengabos ka ko, sisisyan kuwing sala ko. Matawad ka sa't pakalulu, ke kadaraon tingge ko. Ingka siya may istasyon, ing pamasalubong di Jesus, ila di Simon at ing babay Jerusalem. Sasambanta ka po Kristo at layon po purian. Uli ni malmong krus inatbos me ing yato. Pamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Inyang dilara ni Jesus, bani pa ako king krus. Akasalubong de ing metong lalaking iba't king baryo. Ing lagyo na Simon Tauya Sirene. Hinikilde at pepapusan ing krus kaya kagulutan ng Jesus. Tutukyan di rin dakalat tao i Jesus. Kabilang lakareti ding babay manangis at managulele uli na. Beligda na lang Jesus at sinabi na karela, anak ng babae ning Jerusalem, yuko tatangisan. Ing tangisan niyo, ing kaya kayong sarili, at ing kaya kayong anak. Panalangin, ikpaming at yubanwa, kabayat na siguro nitong krus, lalo na king meto nga pemarugdan na at masolong penasakit. Pepasaw di Jesus kang Simon Sireneo, king pamamusa na king krus, ulining takot da, mateya king dalan, at emisadsad king kalbaryo. Ikpa, nung minsan ding kasakitan, apapusanan mi, karing kaya kaming pago. Wala mo, tutunan lang at ng kabayat, ibekot magdilidili. Pagkalaman mo kaming sikanan, mamusan karing kaya kaming krus, at maralas sa ukdo, emila ak katagpo ring kapatad mi, mangailangan kasaupan mamusan king krus ni Mbiera. Nung minsan mas mayan lapapin,
din pupusanan mi kesa karing karela. Sopan mo kaming mga lingwampa mo, karing sarili mi. Ayapanan mi sa impamangailangan ding malungkot, pakakalulo at magkakasakit, king malalagwang panahon at king mabilog ming kagiwan. Itiyang aduan mi, king lagyo ng Yesus. Amen. Ginong Yesus, mi pa akong king krus at mi pasubyan mi. Pakaluluan mo kami. Ika o indong sibol na ning lugog, iba't king banwa tabkilan mo ko sana lug. Ban king puso mo, impuso ko, akwa ng midawok. Jesus king pangaynana katlungok dumisubsuya ding sugat king pagona alangpat na darayala o ginumeng abos kaku sisisyan kuing salaku patawad ka sa pakalulu ke kadaraon kuing beku o ginumeng abos kaku sisisyan kuing salaku patawad ka sa pakalulu ke kadaraon kuing beku. Ing kapulong estasyon, ing pangapako ng Jesus king krus, sa sambanda ka po Kristo at layon pupurian. Uli ni malmong krus sinatlos mi ing yato. Pamamasang ibat, king maya pabalita, agpangkang San Marcos. At delare i Jesus, king lugal au sandang Golgota, ing kabalduga na lugal ning bungo. Dininan deng alak, asemutanan mira, dapot, ena ininun, pinako reking krus, at pirakera-kera, ring sundalus, ing kayang imalan. Mi pagsapalaran lo, ban abalura, nung isanong dake, ing mga intulid king balang metong. Alas 9 na ning abak, inyang pinako reking krus. Sinulat deking babo ning krus, ing dalum laban kaya, ing ari daring Hudyo. Kayagnan na lang mi pa akong Jesus, di nga duwang tulisan, ing metong king banda ng wanan, at ing metong king banda ng kaili. Panalangin. Mapamakalulu at mayupayang Diyos, pinako reking krus si Jesus, uli rin kaya kaming kasalanan. Pibabata na at tinggap manyaman king lubna, ing lasa at kasakitan, bana kaming ikabos king pangayalipan, king kasalanan, at alang hanggang kamatayan. Manatili kang kayabe mingyani, iba't king kalalaman, ning kaya kaming pamikasala at pamikasama, isa ka mo kami. Patawaran mo rin kaya kaming kasalanan at kakulangan. Pisan metungan mo ring pisagsagan mo. Ulwan mo ring mengaspak ming puso. Layon ibalik mo kami king bayong biye. Iti yang aduan mi king lagyo ng Jesus. Amen. Kinu Jesus may pakok king krus at may pasubyan niya. Pakaluluan mo kami. Panamdaman ko sa ing kaya kang panamdaman, nining puso ko, palambutan met palinangan, king lugod ng Kristo, ginong palsintan. Pangaras na king Golgota, i Jesus linubas daya. Ding sugat ning kamatayan na mibayo at dinayala.
O Ginoong mengabos kako, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa pakalulu, ke kadaraon keng beku. O Ginoong mengabos kako, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa pakalulu, ke kadaraon keng beku. Ing kalabing metong ay istasyon, ing pamagsalita ng Jesus, iba't king krus. Sasambanda ka po, Kristo, at layong pupurian, Uli ni malmong krus, hinatbus me ing yato. pamamasang iba't king maya pabalita, agpang kang San Lucas. Piglibak niya naman ning metong karing kriminal ang makabitin nga na, aliwawari ika ing Kristo, iligtas mo ing kekang sarili at pati na ikami. Dapot sebyanane ning metong ing kayabe na nga na, ala na kang takot king Diyos, ing parusang tinggap mo kaparew nening keyo. Matulid para kekata ing magdusang antikaniti, uli na ning depat tang marawak. Dapot ing taong iti, alayang bitasang depat amarawak. At kaybat sinabi na kang Jesus, Jesus, emo ko sa nakakalingwan, potang datang kang bilang ari. Nga ng Jesus keyo, ing katutuan sasabihan ko keka, ngeni mo rin, akayabera ka, king paraiso. Panalangin. Alang hanggang Diyos, king panahon nung nuding libu-libong tao, mayayaos lang mate karinggero, ding karelang pekapon. Atin kaming metong ayari, amidawon king bieno, king pamakilaban, king kasalanan at kamatayan. At busal ning kayang laso at kasakitan, minapse ang amano ning kasngawan i Jesus, ketang mayap at tulisan. Pepatawaran niya kasalanan at inabene kingkeyang alananggang kayarian. Igpa, pagkalaman mo kaming sika ng tuki king parala ng Jesus, busal din kaya kaming laso at kasakitan. Saupan mo kaming magmalasakit karing kaya kaming kapatad, manyundong babyekas ngawan karelo. Dara kaya karelo king kaya kang pamamatawad, king kaya kang pamaglingap, at king kaya kang biye. Manano na sang misa na yaldo, ikengan, akwaming makapakiyagong keka, king alanang gamong kayarian. Iti yang adwan mi, king lagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus at mi pasublian miye. Pakaluluan mo kami. Banal ay Hindu, sana mitaglosan ko king kakong puso, kaya kasang ibayo balang sugat akimtana, ning menat bus kanako. Inukyat deng mal ng katawan, ing krus sa keyang pisanan. Pinakuro bitis na't kamat, itingan bakang miligtas. O Ginoong mengabos kako, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa't pakalulu, ke kadaraon kuing beku. O Ginoong mengabos kako, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa't pakalulu, ke kadaraon kuing beku.
ing kalabingadwang estasyon, ing pangatandos ning puso ng Jesus. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupurian. Uli ni malmong krusin at busme ingyato, siklod tamo po. Inyang nasipsip ng Jesus, ing ala ka maslam, sinabi na, mayari na. Kaybat di kune ing buntok na at may patadya inawa. Aldo na ning pamagsadya kanito. Banela manatili king krus ding bangke king aldo na ning sabat. Ing sabat ay ito kapag masusyan niyang karaniwan. Inawad da kang Pilato king paklyan dalapuad ding may pako king krus at ilakola ka rin ding bangke. Inyang dinatanglaring sundalos, pikli dala ding puad daretang adwang kayagnanang may pakong Jesus. Dapot, inyang linapit la kang Jesus, dala pikli ding puad na, uling ikit dang metene. Dapot, tindus na katalandikingan ning metong karing sundalos, at biglang linwal ing daya ang pondanum. Panalangin, igpami nga tsubanwa, kingke kang pakalulo, mo pepain tulot ing magdusayang makabang panahon ni Jesus ang makabitin king krus. Tutunan niyang pepay na ningalang tudto dabengi, ning pamamarugdo at pamanguro ng suksok, ang poding lasa at kasakitan ning pamamusana at pangapako na king krus. Di kuni ingkeyang buntok at penibalane ingkeyang espiritu. Bana kaming ngangwan king alanganggang karalumduman at kasiranlub. Dinawon niyang kusang lubesus ingkeyang biye. Makananumi kayang ayablasan itang maulang lugod a pepakit ng Jesus kaya kami. Mabiyasa kami naman sanang lawuslub miyayain king sablang at kaya kami. At pati na king biyemi para king ikasaplala rin kaya kaming kapatad. Manano na sanang ingkeyang banalapuso, nung nulin wal minagos ing daya at danom, yang maging alangpat ng sibol ning kanwanan ang poning dalise lugod. Itingadwan mi king lagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, ami pa ako king krus at mi pasublyan mi. Pakalalwan mo kami. Damayan ko kambe mong itang kasakitan no, ampat pauli ring kasalanan ko meteyo. Pauli ko busal ning kasakitan, dinawon na kayang inawa. Tatlong oras yang maghingalo, king krusing hekatang dinu. Manyawat para kekatamu, patawad at pakalulu. O Ginong mengabus aku, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa pakalulu, kekadaraon kuing beku. O Ginong mengabus kaku, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa pakalulu, kekadaraon kuing beku. Ing kalabingatlong estasyon, ing pangakutkot ning bangke ng Jesus. Sasambanda ka po, Kristo, at layon pupurian. Uli ni malmong krusin at busme ingyato. Pamamasa king maya pabalita ag pangkansan Lucas. Ating metong lalaking milagwan, Jose, tawya Arimatea. Ing metong karing balenda, ring Hudyo. Mayapya at gagalangan dering tao. Kabilang ya karetang manaya kimpayatang na ning kayarian nin Diyos. Bistaman membro ning Sahendrin, ayon kin desisyon da at depat kang Jesus.
Pintalanay Pilato at tinawad ni imbangke ng Jesus. Inyang tildas na imbangke, binalot ni kingulas alinen at binili ni kingkutkutan alinukib kimbatu ay pabitasang megamit. Aldo biyernes kanito at malapit nang magmula in Sabat. Tinukila kang ring babaeng talatukin ng Jesus, manibat Galileo. At ikit de ing pikutkutan na, pati na, ing pangabili na, karin ning bangke ng Jesus. Kaybat na nito, minulila at migsadyang pabanglo at mira para king bangke na. Migpainawala king aldo na ning Sabat, antimonyutos na ning batas. Panalangin. Lubos mahipayan Diyos, mapilalang malumbe at magdilidiling alagad, ding mikuldas ketang malabang ke ng Jesus, ibat king krus. Lubos pepaimburisan ding kayang kakaluguran at talatuki, king kayang malabang ke, kitkut de king metong ay nandamong kutkutan. Igpa, milubos sa isip kinging meto nga tao malyari na yung idaw ning biyena para karing ngaliwa ang gana king sukdulan ning kamatayan. Karetang mangmang ing kayang kamatayan balamuwari ing kayang kawakasan at kasiran. Dapot kapamilatanan ning panlalawe ning kasal pantayanan ing kayang kamatayan at pamanyubling me yang penibataning bayong biye. Saupan mo kaming tanggap, manyaman karing lubmi, karing kapagsubukan, at kaya lampalad, ning kaya kaming biye, mitnong kapanayan, kim pamanyulbulime, at alananggang biye. Iti yang adwan mi, king ilagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, mi pakuking krus at mi pasubyang mi, Pakalwan mo kami. Busan mong ilaw ko ing luwa ko king keka, tangisan king anak mong pauli ko tinangis siya, itidaptan ko, kabang ningimbiya ko, biyaya. Inyang ikuldas Dei Jesus, tinggap neng induning lunos. Ikit nong gamat ng nebusbus, panika kayang ikabus. O hinumeng abus haku, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa pakalulu, ke kadaraon kuing beku. O ginung mengabus kaku, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa pakalulu, ke kadaraon kuing beku. Yung kalabing-apat ay istasyon, yung pamanyobli ng Mebye Jesus. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupuryan. Uli ni Malmong Cruz, sinatbas me ing yato. Pamamasag pangkinsulat ng San Marcos. Kalabas ni Aldo Sabat, sinalilang pabanglo ri Maria Magdalena, Salome at Mariang Ima ng Santiago, bani kuskus daking bangke ng Jesus. Aba kamarano nin Domingo kanita. Kaban sa slagya ingaldo, mintalaking kutkutan, kabang dalan, ngaraking metong at metong. Nino kaya ing makasaob kaya katamo, bani lakone ing batong makasalabat kimpasbol ning kutkutan. Inyang lumawela, ikit da ing makalakone ing maragula bato, at anyang linubla ka rin, king kutkutan, ikit da ing metong akayanakan na lalaki, makaluklok king daniwanan at makaimalan niyang maputi, may nga takutan la.
E kayo tatakot, nga naniting lalaki. Panintunan niya Jesus ning Nazaret, ing mipako king krus. Alane keti, sinubli ning medye. O yan ing lugar nung nuka rin de binili. Inyama ko na kayo at sabihan nyo kang Pedro at karingaliwang alagad, king muna ne kaya kayo Galilea. Das na nyo ne ka rin, antimo ing sinabi na kaya kayo kanita pa. Panalangin, ikatamang po. Alang hanggang mabiyediyos, ing kaya kaming karanasan, patutuana na, kingalakang patugot mamigla kaya kami. Karas daring babay king kutkutan, may nga pamulalala, uli ning ikit ding makalisyana, itang batong makatakap king pasbol ning kutkutan. At kalubda king kutkutan, may nga takutan o man, inyang ikit de ka rin, ing metong anghel. Ing misteryo ning biye, kamatayan at pamanyubli ng miye, Jesus. Papasyag ne kaya kami, kimbusal ning karalumduman, magkalam kansala, kimbusal ning pamikasala. Magkalam kang kapatawaran, kimbusal ning pamipasakit at pamisagsagan. Magkalam kang kapaldanan at kametungan at kimbusal ning kamatayan, magkalam kambye. Isandu mo kaming bibiglan, kambening kaya kang pamanantabe, at kalingapan ka rin kaya kaming biye, ang poking mabilo gayato. Iti ang adwan mi king lagyo ng Jesus. Amen. Genong Jesus, mi pako king krus at mi pasublyan mi. Pakalalwan mo kami. King siping ning krus kaya kamantabe ako, banto mangis manalangin kambe mo. Iti indo ko, yang masapsap kong ipaniga po. Kutkutan de la raya, katawan ning nengabusta, karing puso tang maningla, karing sa manatiliya. O ginung nengabus kaku, sisisyan kuing salaku. Patawad kas at pakalulu, ke kadaraon ko'y biyeku. O ginung nengabus kaku, sisisyan kuing salaku. Patawad kas at pakalulu, ke kadaraon ko'y biyeku. Pangupos a panalangin. Pamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. Panakit da kayo, siniklodlo king harapano, bistaman may kakunula po ring aliwa. Laypitan na ng Jesus at nga nakarela. Ing sablang kayo po yan karing banwo, at kitiking yatu, mibiya ka na ako. Uli na nito, munta kayo at gawan nyo lang alagad ko ring sablang bansa. Binyagan nyo lang kinagyo ng ipa at ning anak at ning banal na espiritu. At ituruyo lang tupad king sablang inutos ko kay kayo. Tandanan nyo, kaya beyo ko kapilanman, manggaman king kapukusan ning panahon. Panalangin. Ipaming at subanwa, manano na sang ikaming migunam king kamatayan at pamanyubli ng mebi Jesus. Mikapnon kami king kapanayan at tula ning kayang biye. Matibe manalig king kayang pamanatili busal mi at king kayang upayang tagkil kaya kami, turo kaya kami, manulo kaya kami, mamatawad kaya kami, ampong misan metong kaya kami,
Manano na sang mikasikanan kami at upayang mietad, king kayang lugod. Ampong kapayapan, karing sablang taong akatagpo at akayabemi. Iti yang aduan mi king nagyunang Jesus, ake kaming Ginoo, manggaman king ngalanangga. Amen. Kabang ing bangke ko ketiya marurunot, ing kaladwa ko naman sa kapurian kaya yang manirog, king paraiso kambemo manatili san lubos. Ginudepat ng dakena, banketa mikabuskata. Ngeni naman at syuke kata, ganaping katungkulan ta. O Ginoong mengabuskaku, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa't pakalulu, ke kadaraon tinggeku. O Ginoong mengabuskaku, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa't pakalulu, ke kadaraon tinggeku. Kinagiling ipampo ng anak, po ng banal na Espiritu. Amen. May pabingi po kayo. Pusanan ming Kristo kikakanaku, pusanan ming krus maglakad pulotku. Nung eme pusananing kekang krus, tuki ka na ku arapat alimu. Nung eme pusananing kekang krus, tuki ka na ku arapat alimu. Quaresma panaunin grasya, Quaresma yang ikapepay lasa. Lawan mo gulot mo tuki bisaku, saupan mo ku kakong krus pusanan ku. Lawan mo gulot mo tuki bisaku, saupan mo ku kakong krus pusanan